Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 24, versikulo 27. Sakbay nga agbalay ken mga sawa ka, isaganampay nga umuna ti talon mo, kat sumapol ka iti panggedam. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Darwin anak, sa di naman ang tinagkapwam, manungaal daw, adi ka nagawid. Agsermon kayo man, nanang. Saan? Pagdamdamagan ka laeng. No kumangamin, tagsapol ka iti panggedam, tapno makaurnong kamot iti para iti bagim. Nagsayaat kat kuman. Guston, makauman day tang ibagbagayo. Tunggal sumangpetak, kasta ka na yung ti bagbagayo. Makauma. Gaputawan mo't panagbaliw mo, anak ko. Ay, kanayo nakamadanagan tunggal di ka agawid. Pampanunutag no sa dino tinagturturungam. Abay kumamadanagan kayo, kat addamat tan nakam ko. Anak, bakit akon? Kat nababalin, kaya't ko kumamakita na saya at tibiyag mo, sakbay apo mo sayak. Anya? Urnusem tibiyag mo, anak ko. Naimbaglakit dahin tanasingpet jay anak ka o kasinsin Petra. Wen nga rod kasinsin kikay. Imbag kapay ta saan ka nga agparparikot kadag iti doang anak mo. Agpadada nga addaan iti trabaho. Wen kasinsin, dahi tat ipagyamanak, tasaan da abalaw. Sinaya at da ti panagadalda, katita addan panggadanda. Ngamsyak, agmay may nga anak, ngambalog. Barkada laeng ti amuna. Di na pa'y inlepas ti panagadal na, gaputasadot nga agadal. Kasanon ti masakbayan na. Kasinsin, Kanayon ko mo't abagbagaan. Sipod pa'y bagbaga aklat ta. Ay, tsaka mo, taapay nga awan na saya at anagbanagan na. saan ka nagkurang kasinsin? Inaramid mo ti pagrebengam kan kuana. Day talaeng tatalaga adi na kayat adenggaan. Mas kinay kayat natin nakibarkada. Sakit, at dapay kayan ayat nan. Kasano no agasawa dan. Day tangarod kaet. Marigatan da. Nang runa tawan na talgad apanggadan ti anak mo. Iswa ka na yun ko ide nga ibaga kadagiti anak ko. Asakbay nga agbalay kan mga sawada. Isagana dapay nga umuna ti talon da. Kan sumapul da iti panggadan da. Kasinsin. Dayta akan ayon ti ipalagip ko kadakwada. Takas kada kami iti ay di asawak. Insagana mi pa nga umuna ti pagbiagan mi. Sakbay ang nagasawa kami. Wan nga rod kasinsin. Kasta kami mat iti day di asawak. Adamot talon at awid na. Kan kasta akmat. Adamot daga at awid ko. Kat dayjay ti sinukay me. Para iti bangunan me a pamilya. Ay, dagiti dadto mga ubing ita. Di da kayat ti dumngeg iti pamagbaga. Makaamiris dan tulaengen inton agregat da. Husto takunam kasinsin. Ngam pagyamanak ti Diyos. Tadimngeg dagiti anak ko. Isu nga inggaed da ti panagadal da. Ket addaan da itan itinatalged at trabaho. Nagasat ka. Gaputan na sisingpet dagiti anak mo kasinsin. Oh, kapidwa Joan. Si kamit gayam day ta. Wan, imayag gimatang iti shampoo. Tanaibos mo't gayam iti shampoo may iti balay. Ikanak man kit di ti kwartam kapidwa. Nawan makukwarta kita. Ha? Ala na, ikanak ko ni ti kwartam. Uray sa nga gasot lang. Igatang ko lang iti meriendak. Sige man laangan. Oh, ato iti sangagasot. Agyaman na ka. Imbag ka pa'y kapidwa. Tada na talaga da panggadam. Agam siyak.
Awan, isungawan makukwartak. Ay, kapidwa aya. Kasano ngamin ang maadaan ka itinatalgad at trabaho kat balog ka mat. Day talag barbarkada ti ammom. Oo. Mga sirmon kan sapay. Ala, ingkan, tainak igatang iti merienda da ito intad mo asang agasot. Ah, wan gayam. Kayat mo ka diti agtrabaho? Sa dino? Ijay pagpapaayak nga opisina. Kasapulan mi ti janitor. Anya? Janitor? Agrup-rupa ka di at agadalus laeng kapidwa. Kayat mo asawan? Agpili ka iti trabaho? Nadalos day ta at trabaho ah. Uray awan. Anya nga ro ti kayat mo at trabaho? Di mo mat kayat ti agdalon. Day nalaka trabaho ti kayat ko. No kasta nga rod, ituloy mo ti panagadal mo. Kat ilupas mo. Iti kasta, maaddan kanto iti nasaya at trabaho. Sadot ngamin at talaga ti kapidwa ta ni Darwin, Juan. Wan nga rod. Kasano nga ta matulungan ta? Kanya ko matulong? Nasaysaya at no ituloy na ti panagadal na. Duala atawan kat agradwaran. Kahit mo sawan, datatimang paadal? Wan ah. Kaasimot ni Auntie Petra. No di ta tulungan. Huh? Nang runa kat saan mo't amasuksukay ti dagada. Tawan mo't pagpuunan da. Sa bagay Iso apadasan tang alukuyan ni Darwin. Barang kayat na nga ituloy ti panagadal na. Oo niya nga kapidwa. Kahit mo nga ituloy ti panagadal mo, da kami kini Juan ti makam mo. Basta igaid mo ti agadal. Masadutak. Jak mayulo ti agadal. Gapo iti barkada, kasta ka day? Basta, jak kayatin ti agadal. Kaya niya ti ramidam. Agtalon, unog balog. Ha, nay, asino ka, balasang ko? Nana? Adda ka din ni Darwin? Wen, aday ti silid na, nakaturog. Nana, masikuga kun ni Darwin ti ama. Si kakadi, ti kayan ayat na. Wen nana, siya. Ala, umay ka, umunag ka, tainak ayaban ni Darwin. Kasano itan, Darwin? Masikuga kun. Tinong patong panak ni tatang, idi nakita ng agduldul ukak. Iso ajak kayatan ti agnaw di balay. Kasano daytan? Agasawatan Agyana kundi ti balayo. Wena na. Anya ngay nga rod. Sana bale, tadamot ti balayo pag naadanta. Hawanan. Agyan kan dito'y balay mi. Digna. Ala, digna. Ingkaayaban dagiti dadakkel mo, tagsasarita tayo. Taurnusan tayo, ti maipapankada kayo ni Darwin. Saan damot lang nga umay, nana? Kinaguranak ni tatang. Taimbes ka no asyak ti makatulong kadakwada no makalpasak iti panagadal ko. Nga nagpasikugak matan. Asino nga men tinaganak amaragsakan iti inaramid yo. Kaskan ka, agad-adal ka pa ilagayam, ngam nagpasikog kan. Nangruna pa itanam na maenda makatulong kanto kumakadakwada. Nana? No saan akayat dagiti dadakkel mo ti umay ditoy? Pues, datayo, timapan ije balayo. Ay, awanan bibiyang may kanidig na. Makaamon itibiyag na. Pagkadadalan may ngam sa balay tayo naramid na. Anya nga rod itaan. Baybayan tayo lang tayo idaan. Di tayo pagkalay sa hain ida. Aha, makamudan Diyak kaya't asayangan ti kwartak nga pulang iti sukir nga anak. Adakang ka ano pagkalay sa amida. Ay, awan ba't nga rod kwartak? Iso ako nak nga agtinulong tayo kuma. Adapay talong anak mi apagad-adalon may. Iso aladingitag. Ti makunak ket agtrabaho da, taagurnong da para iti kalaysada. Agraman bunga ti kinasukir da, ibibiyang dakpay, ay nagawang ket ababain tangay. Maala, nukas tati kunayo. Sige, agurnong dapay nga rod iti pagkalaysadan to. Tasyak, awan kwartak.
Sa akla maadaan iti kwarta, no inak aglako iti nateng. Ala, kasinsing, siya kung titumulong kada kayo. Pagkalaysaan tayo dadarwain kung ti kayan ayat na, nga uray simple laang. Awan kwarta, kasinsin. Siya kung ti makaamu iti gastos, kung simple laang mat. Awan ti adwa sa nga ilay, iso abasit la ti gastos. Kasinsin. Wen, kasinsing, siya kung ti makaamu iti gastos. Intay kasarita ni Apo Paday, ta iso ti tumulong kada tayaw. Itatanalpasan ti kalaysayo. Kasto iti makunak kada kayo, Darwin, digna. Agnakam kayo kumamutan. Ante, Wen, auntie, Tarumbang ko mga isaganaan nyo ti panagasawa yo. Rumbang nga addaan kayo iti natalged at trabaho. Iti kasta, adda pagsamakedan nyo. ante, Darwin, itataaddan asawam, ken addan tumeten anak yaw. Nasken nga agsalukag ka, baro. Agtinulong kayo nga agsalukag, tapno di kay latan mang namnamakin ni kasinsin Petra. wan ante. Kat si kamot digna, aggagat ka. Aramidam ti pagrebengam dito'y pagtaengan niyaw. Nasapa ak arimuar, tanapanak nagangkat, iti isursur ko anateng. Ngam, di ka pa'y gayam nakaluto, digna. masadutak nga minanang. Ayan ni Darwin. Nakaturog pa'y laang, Anya? Naala, ingka nga ron agluto. Taurnusak dagiti nateng nga ilakok. Masadutak, nanang. Sana bale, ta sa anak pa'y mat amabisin. Anya? Mangantayon, nakaluto akon. Natenglati si daan tayo, taday talaang ti adda. Jak kayat timangan. Awan pa'y naimas asidaon mat. Unay kayo matananang. Apay anatang lang ti sidaan. No di kay mangan, saan laeng? Mangan akon, tainak pa'y aglako. Nanang, numakalako kayo. Gumatang kayo man iti naimas asidaan. Nangrunak at masikugak. Kasapulak tinaimas asidaan. Anya? Ha! Nagpuskulkit din ti rupayo. Maibos ti pasensya ka na kayo. Ha! Manipod ita. Lumasin kayo iti pagnaudan. Ninanang mat, tamakaungat la adagusan. Adabasit abalay dita si kiganti balay. Dita kayo ngagnaad. Anya? Ikan kayo iti gamit yo. Nga makaamo kayo amanggad iti kanunyo. Aday ta, kompleto di gamit yo. Ada aminan. Ala, makaamo kayon iti biyagyo. Anya kayo matananang? Kaslasandak nga anak. Awan panunot mo nga inanak. Sipod pa'y, binagbagaan ka. Kanayon ka bilbilinin nga igaad mo ti agadal. Tapno na saya at to ti masakbayam. Ngamaan niya ti naramid mo. Sa ita, padam asadot ti nasawam. Saan la asadot ti asawam? No di kat napuskol pa'y ti rupa na. Nanang! Agtrabaho kayo. Saan asyak ti mangpakan kada kayo? Nukasta, nakalasin ang dadarwin kasinseng. Ay, huwan kasinsin. Talaga nakapungtutak. Agasam di ko na di asawa na. No kano makalako ak itinatang, gumatangak kano itinaimas asidaan, nang runa kat masikok. Anya, Nagpuskol kit titirupa na. Himbag kumamot no nagagat. Amom ka di asipod nagnaad da ijabalay, kat awan pa'y pulos maitulong na. kasta ka day. Ultimo agluto, wano aginaw, wano agsagad, di na pa'y maaramid. Day tala ag cellphone di aramiden na. Ay, una yun ti kasta. Taan niya ti kayat na. Siya
Timagpakan kadakwada. Unayan nga agpaiso. Tanagpadaan da Darwin kan ti asawa na asa daw. Kasano lang ang tibiyag na. Anya? Awanan tay bagas tang inted ni nanang? Manulaang mat ngay dayjay. Ala, inka dumawat kan kuanay ti bagas. Nakakandado ti balayo. Saanin ang nagaw-awid? Makipagnanaodan iti balay daan ti kikay. No kasta, inka kidawit ti kwarta iti balayo. Ad-addan nga awan maited da. Ang mga nutong paanak manan ni tatang. Nauyong dayjay. Ano kasta? Agawit ka nga rodan iti balayo. Naimbag iti sisyak lang, tapakanan nak ni nanang. Nga midyaddakan, di na kun kaya tapakanan. Kasanumat ngamin, lastog ka, napuskol ti rupam. Uray si kamot. Sadot kamot. Na. Iso nga awan pa basulam. Taagpada ta asadot. Ikarik nanang, ante, nagbalbaliw akon. Kat ikanda kami kumaitibagas kan si Danyo. Tatalaga amabisin kami kinidigna. Ha! Nagpuskol at talaga ti rupa yung nga may agdawat dito'y iti kananyaw. Sigay ka anakan. Ikan ka iti bagas ayawid mo. Ikan ka iti half kaban. Kadsapay kuma, tasakbay ang maibusyo ti half kaban. Kat addan taon panggadam. Agnakam kamot nga taitan, Darwin. Wala nang. Aggagatakitan. Uray ni digna nanang. Agbalbaliw ka numatan. Saanan nga agsadsadot. Pues, ipanaknak yun ay ta. Darwin, kayat mo ka di tagtalon baraw. Sayang ti dagayo asaan ang mataltalon. Agkakaruutan laeng. Kuante. No kayat mo, siya akong ti makaam mo iti amin ang masapul mo ng agtalon. Basta sukayam ti dagayam. May san atawan tinapalabas. Sipod nagtalo nagbakit. Sayang. No kumatayin tuloy ko ti panagadal ko. Sana ko mga agtaltalon lang. Agpada talaang lakay. No kumatimpalpas ko ti panagadal ko. Di ada kumamot na talged at trabaho. Ala, sana bale? Ituloy to ti anak ta, ti dita na ilapas, bakit? Agtalo naklat ta, tawan mo't mang talon iti dagami. Narigat man, ngam anusak. Lakay. Anusam. Sana bale, takabagayam mo ti agtalon. Ado mo ti mapapit mo. Iso ang naragsak ni nanang. Bakit? Naragsak itan ni nanang para kadata. Iso nga ituloy ta ti aggagat, para iti masakbayang ti anak ta. Ti pannakiasawa, nasken nga isaganaan, tapno saan nga agbisin ti bangunan a pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras si amin papagayam. Intay ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 1. Kakabsat ko, dawatag nga rod kada kayo, aga po iti naindaklan nga asi ti Diyos kada tayo, ipaayo ko mati bagiyo akas daton as ibibiyag. Nasantuan kan makaay-ayo kan kuana. Daytoy ti pudno a panagdaydayaw arumbang nga ipaayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya, dadya Cedric,
May sa kadagiti tumultulong, kadagiti saan ang makabaal amang paadal, kadagiti anak da. Katuan, apay ka di anak laat kayo, Nana Epang. Ay, takasan o kat loko-loko day jay nga estudyante diti barangay tayaw. Ah, Tunggal agga po iti pagadalan, kadwa na dagiti babarkada na, ulyon da, jay bayabas da mga umpong. Saan la day ta? Mapanda pa'y ibulos dagiti nakakulong a manok, dagiti karuba. Imbagkit di tadi da parchan apulutanan. dayjay ka di, Nana? Ay na, idi dayjay, nabayagan. Ngam ita, nagbalbaliwan, Nana. Oh, Cedric, apay nga katawa ka iti naibagakan ka. Oo na, tadi na mo. Ati anak natin mangisungsungsong kada kami nga agaramid iti kalokwan. No di mi pa itong palan. Danugan na kami. Anya? Sa ita, da kami manantiag kakadwa. Ta isumuti pa nakapangulom eh. Kasta gayam. Dandanin ti serak tayo. Manulangan nga aldaw ti palabsen. Wan nga rod, Marbel. Anya nga tatirik na ti ag high school anya. Isu na laang, tawan pa'y nagatang dananang kantatang a notebook ko. Pati ballpen, awan pa'y. Si Kangay. Oray siyak nga rod. Isu abayat asaan pa anagrugi ti klase. Tumulong akpailaan ka ni nanang aglako-lako. Naimbagla nga da pangalaan iti paggatang iti pang school supplies. Ay, wan Uray siyakmat ngamin. Diyak kayat ti agsardeng nga agadal. Anya, kasta ti ko na ni Cedric kan ka. Wana na, isong agkat katawa, takas jay kat nga rod. Nagloko mo't tanday jay nga anak ko. Naimbaglaangan at nagbaliwan. Tano saan? Ay, Jack Amaw. Ngam, nasayat ma, taadagayam operasyon da tumulong ka nagiti agkasapulan nga ubing. Para iti educational assistance. Ay, huwan balasang ko. Iso abay aklatan, no iso ti kayat na nga aramidan. Ne, si kamat gaya manang Epang. Sumrag ka Agyaman na, Clea, ading ko. Ala, agtugaw ka. Agyaman na. Nakaumay ka mat manang. Nalagip ko ngamin. Saan ka di high schoolan ito noon may apa nagsasarat ni Aya? Wan manang. Kunak nga rod apagsardang agpailaang ngam di namat kayat. Awan ngamin amok apangalak iti aramatan na ko mga agadal. Kasta ka day. Wan nga rod, ngam ipilit namat. Iso anak ka umaya, tagayam ko ti may sa maestra iti pagadalan apag-iskwilaan danto. Kat kuna na nga adakanumot, iyop-upor da nga scholarship. Ano kayat mo? I-apply mo ijay di anak mo. Sayang mat. Ayot, nasayaat nga rod ano kasta manang. Talaga ngamin nga interesado ti anak ko nga agadal. Oh, mulong, Cedric, kumusta ti operasyon nyo? Agkasapulan kami pa nga rod iti kadwa. Isu akayat ko. Sika ti alaan mi apan nakasekretarya mi. Sure, day talagayam. Kastoy nasyak ti kadwayo. Day yung ipakpaka ti kalukan nyo idi. Tama, no, pag tinimogan kayo, oray lalakay kayo, ha? Ni manang mat. Idi day jay. Isu nga rod ang kastoy ter aramidan mi itata nagbalbaliw kamin. Agpaysuday ta, manang. Nasaya at launay. Marvel, ada ka na og offer iti scholarship para kadagiti kaskada tayo asaan ang makabaal nga aggastos iti panagadal na. Ibagam ka ni nanang mo tapno i-apply na ka. Ha? Kasta ka di? O sige nga rod, ibagak to ka ni nanang. Kanya, nailis tayo kanin dagiti mawarasan iti school supplies, manang. One mulong. Kat, kaano tayo nga rod nga ipan, nagiti ginatgatang tayo. Para iti pagadalan? Nasaysay at siguro, ngayon natay winton orientation, tada dagiti parents. Gaputa mission operation da ito At dag-discuss iti goal da ito mission tayo. Para kadagiti agkasapulan. Tapno maawatan da.
Kat saan ada tayo ti padayawan da, no di kat tinamarso ha. Wen ngagpaiso. Ken sanla dayta. Nasaysayat siguro. No adda dagiti ag testimonya maipapan iti padas da iti panagadal. Iti kasta? Adda makarit da amang ituloy iti panagadal da. Wan, nasaya at dagita ana ibagayo. Nanang, ada ka no orientation inton Lunes iti pagadalan. Isang masapol amapan kayo. Wan anak. Ay, wan gayam. Ni Marbel. Jay ka adalam. Amo ka din ni nanang na, ti may papaniti dayta. Wan nanang, isupay nga rod tinang ibaga kanyak na ibagakmat kada kayo. Kasta ka di. Ala, bayam, taumayak, anak ko. Manungay ti target tayo ang mawarasan iti school supply ita. Tanga damat na urnong ti grupo apundo, naynayunan tayo iti oray 50. At inton ngumato ti pundo tayo, nayunan tayo manen. Sa bagay, wan matkiti. Tadakkel atulong daytan kadag iti kakabsat tayo ngagkasapulan. Dagi jay Dua nga ubing tinakabakla iti nakasako amagmag na. Langada ti marigrigatan. Sakit nakasaka-saka da. Wan ngagpaiso. Mabit laang. Dumsagak. Inak ida kasarita. Tinasayat, asitgan tayo ida. Aya, kita dua lalaki, kan may sa babae ti dimsag iti simardang alugan, iti san unay nga adayo. Agturong da iti ayanta. Ay, wanan niya. Anya nga ta ti gagara da. Tinasayaat, orayon ta ida. Amangan mo't no adda na patag na ibagada. Naibag nga orasyon. Balong, Neneng. Kastamat kada kayo, apo. Naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras siya, apo. Anya ka diti maipaimi kada kayo. Kwa, ubing. Kaya't mila amaamuan no anya tinagan nyo. Kan taga ano kayo? Sa dino, ti nagapuan nyo. Taapay kat magmag na kayo. Sakat adapay baklay yo. Sako. Kwa, ma'am. Taga dito'y kami laeng. Ket, makitangtangdan kami. Babaan iti panangibunag mi kadag iti darat, manipod iti igit ti karayan. Ket, ipan mi iti karuba mi nga agpatpatak dar iti baro abalay. Kastagayam. Ma'am. Kastoy nga min ti aramiden mi. No kastang awan serak mi. Tultulungan mi dagiti naganak mi. Tapno adda pangalaan mi iti paggatang kadag iti kasapulan mi iti balay. Ken pagadalan. Ay na, nagasat dagiti naganak yo. Ngamin, nasisingpet kayo nga anak da. Kat kumusta nga iti panagsursurbeyo kadag iti kakaduam, anak ko? Nasayat mo't mama, numampay financial ti dakkel kasapulan iti operasyon nga aramiden mi. Ikarkarigatan mi latta Anyangay nga rod, no na ito'y tinaibatugan mi nga kakadwa. Ay, talaga akasta, ta saan kayo kat garod ang makagaraw no awan kwartayo. Di na kayat asawan, akanayon nga adda mausaryo. Isong agkararag kayo akanayon iti na marswa, tapno bayabayan na kayo iti kasta nga aramidan nyo. Nakakasiganti ka sa sadag iti ubing anakita tayo ang magmag na iti kalsada. Hindi na minsan nga aldaw. Wan nga rod, Cedric. Ngam, sana bale. Inayon ko ida iti listaan. Nasayat no kasta manang. Naimbag ta nakita ta ida. Ket dagiti kas ko makadakwa na ti rumbang atulungan. Wan, Cedric. Rumbang laang atulungan dagiti kas kadakwada. Nanang, dagiti nagiwarwaras iti school supply kada kami itay iti pagadalan. Iso di na istorya kada kayo idi na minsan, nakakita kada kami ka ni Marvel, idinapan kami iji igid ti karayan. Isumat lagaya, mga amamuda kayo adwa. Kat no adda kas jay, di yu liplipatan nga inayon ida iti kararagyo. Wan nanang. Saan lang nga dayta? Malagip mo ka di tay imbaga ti maysa kadakwada?
Jay ka di nagistorya ti padas na itibiyag, iti agad-adal pay laang, nanang. Wan, anak. Wan, nanang, malagip ko. Kastay gayam. Naawan maisa ang daabagas. Mapandaag kali kadagiti kakabsat na iti kamote. Tapno adalaang makanda. Gansaan laang adayta. Nagadayo pa'y ti pagsaksak duwan da iti danom. Isuada kayo. Say-saya atin nyo ti agadal. Tapno addan tumat malpas yo. Kat makapagtrabaho kay tumat, anak. Kumusta ngay mo't ti kumpanya pagpapaayam, Cedric? Medyo narigat. Hanggang okay lang. Tinapateg. Ada pangalan iti mainayon iti pundo para iti maitulong ka dagiti agkasapulan. Ay, nasaya at mo't ta sinirot yun day ta at trabaho. Tanusaan, nalabit nga aging gaita, naloko pa'y laang di anak ko. Di ulam mo, ante. Kat no iso ti mangisungsong kada kami ide. Hanggang mita, saanan? Daing baglaangan ah. Iso nga ituloy yun day ta nga ar-aramidan nyo, Cedric. Amon, inton makalpasak iti panagadal. Kat adan ton trabaho. Kas jay tumat ti kayat ko. Anya akas jet ti kayat mo asawan? Jay ngay, ar-aramidan dagiti na panagiwaras kada tayo iti school supplies iti eskwelaan. Ah, oray siyakmat Uno saan? Mangibangunak iti livelihood center para kay dagiti kas kada tayo amarigrigat. Ket di maadal da. Isuntumot ti pangalan da iti gastusan da para iti kasapulan da. Dalpasan ti misa, gamadu pa'y laang ti nagraragsak a makialalamano kan ni Apo Padi. Diyak pa'y makasidag kan kwa na, kaputa nag-adu damot ngamin. Dituyak pa'y la nagtugawak. Manang Epang, imbag ta nakita ka. Naimbag nga aldaw ti Domingo, manang. Ay, si kamot gayam, Leia, ading ko. Ala, umay ka, agsarsarita tapay ditoy. Awan mo't lat pag naanta, tanagad-ado, tita tao. Wan nga rod, manang. Ay, wan gayam. Diyak laing pagarop. Ati anak mo gayam ti pan nakapangulo dagiti grupo at tumultulong kadagiti agiwarwaras iti school materials kadagiti ubing apakairamanan ti anak ko. Kasta nga rod, Leia. Ay, jak amuday taan, saan da nga inistorya kanyak. Tilaang amok, tinalpas na akurso, ti itrab-trabaho na. Ngam saan, taadamot gayam sa bali, nga operasyon da nga agkakadwa. Ay da, pakaragsakan milaunay anaganak ti tutulong yo kadagiti anak mi kakabsat. Naimbag kayo launay. Awanan yaman na kada kami, kabsat. Sa maysa, pakaragsakan mi da ito yung aramidan mi. Ken, kastamat akayat mi nga ibaga. Asaan ada kami ti pagyamanan nyo? Da kami lang tinagbalin nga instrumento. Iso ati apo na marswa ti rumbeng apagyamanan tayo, kakabsat. Tinaimpusuan a panagserbi, isot kapatgan abanag di tirabaw ti daga a makaayayo iti imatang tinamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributazo. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam, inda ibasa ti Lucas Kapitulo 6, versikulo 45.
Irwar tinaimbag a tao dagiti naimbag nga adda iti puso na, ket irwar mo ti dakas a tao dagiti dakas nga adda kenkwana. Ta isawang ti tao dagiti linaon ti puso na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kuna, gumatangak iti asin kan paminta. Apay, nagtulong kayo kit din nana. Saan kayo pa'y abakit unay iti panagkunak? Ay, pasensya kan inyang. Tadyak unay nang ngeg ja imbagam. Asin kan pamintagayam. Pangrekadok man iti lutwak nga igado. E di kalman nga imay kagimatang, sukaken soy ti imay mo ginatang. Tako na maapang rikadom ijay lutwam nga adobo a karni ti baboy. Kat igadumot ita ati lutwak asidaan me, nana. Ah, sabali at talaga ti asinsado iti biyag. Ay na, iyawat yukit din day tagat-gatangag tayo nakagluton. Ay, nagadukit din asa uyo aya. Wana, asin kan paminta. Mabiit laang, tayalaan ka. Oy, bakit? Asino diya gawgaw at iti sabong ti katuday di talikod ti balay? Nimot Janet dayta. Apay, nagpakadakan ka nga agala iti sabong ti katuday. Saan? Saan ka diyan nagpakadakan ka? San met? Ay, di lagbabain. Umaylatan agala iti saan namut amula. Awan nga min kwartada, iso nga umaylatan agal-ala. Awan siguro igatang day ti si daanda. Awan bibiyang ko nga uray awang kwartada. Yung kaibaga, sana mabalin nga agalalatan iti mula ta aking mula. Ingkan madama ak nga glutluto iti si daan tayo nga igado. Si kanton ti mangibaga. Sapay nagadutin nala na. Oh, kita mo? Napuno jay supot nga igam na oh. Ay, nagpus ko lakit din ti rupa day takaruba. Awan at talaga't babain na. Diyak kayak ti maturog. Iso nga imayak man dito'y kantinam ta. Makis-istoryaken ka, nana. Mayat ti maturog no kalkalpas anangan. Wen ang diyak nga rod makaturog. Bareng umay man dito'y kantinam day ta Janet takasaritak man. Kano imbay imutang iti bagas, tawan kano pangaldawan da. Kat, pinautangan nyo mat. Ay, katuan ata kaasid amat. Kasano, saan kano ang makatrabaho nila kay na? Tanatin nag ija construction na pagtrabahuan na. Mamati kayo mat. Kanagsakit kano dagiti anak na. Ay na, ulbod day dya babae. Kaya't mo asawan, mangluklo ko lang. Kat anya pa'y ngay, iso adi yung papautangan. Kandi na mo bayad day ta babae. Sa bagay, nagbaybayan matkit di kadagiti kalabas nga utang na. Agtatakaw pa'y day ta babae, nana. Agtatakaw? Ni, apay ana ibagham nga agtatakaw. Agasan nyo, tanapanlatan nagala iti sabong ti katuday mi. Ay, adagayam mo lam akatuday? Nagado ti sabong na, ngam inibos day dya Janet. Ay, kasta. Ay, ijak nam namaan akasta. Agtatakaw, di man la nagpakada, basta nagalalatan. Katidakas na, inibos na ti sabong jay mula mi akatuday. Kasta ka day. Iso nga urayak man ta prangkaak man day babae. Kat anya kumatibagam kan kwa na. Ay, kat ibagak ama di tinaramid na. Kagurak ti kasta nga ugali ti tao. Ay, kasta. Wala na, iso nga urayak man day ta babae. Ay, kasano latibiyag tayon lakay. Saan ka mat ang makapagtrabahon? Saan mat ngagnanayon da ito'y bakat? Kalpasan ti makabulan, makapagtrabaho ak manen. Sapay agsasakit dagiti anak ta. Inkay pa-check up ijay health center. Imbag ijay, talibre ti check up. Mapanak pa yan umut-utang di ta kantina ti kanan tayo. No makapagtrabaho ak, mabayadan tamot lang dagita nga utang mo. Naggigidan lakit din adimtang dagiti aparikot iti biyag tayo. Agan anos ta, bakat? Malpas tumutla amin dagito'y aparikot tayo. Taan dati Diyos, kada tayo. Mala, dito'y kapay nga rod. Tain nakaglaba di tabalay da kumariin niyang. Apay pala amapan ka ijay. Amom lang arudan.
Naalas ti ugaling na dayta ako marem. Nasingpet-met no maminsan, lakay. Karuba tayo mat. Barang adda maitulong na kada tayo. Itaapanawon ti panagrigrigat tayo. Talaga napuskol ti panagruprupa dayta ako mariman niya. Talaga nga babain na. Apay lakay, asino ti dakdakamatam? Ni kumari madyanit Nagturong ijay gripo. Aglaban samay, tada susuon na abat siya. Anya, di la mabainan? Kunak man no prinang kamon. Jak nga rod naranaan di ta kantina. Ingka kasarita. Talaga mapanak. Awan babain na day ta babae. Mare, mabalin ka diti aglaba diti gripo yo. Apay, awan gripo yo apaglabaam, Janet. Ay, kwa mare. Mas daawakan ka. Tao may kapayla aglaba dito gripo mi. Di kapayla na kontento ang nagtakaw iti sabong ti katuday mi. Ay, pasensya kan, amare. Awan nga mindanong ijay gripo mi. Awan bibiyang ko. Kasapulan mi mo ti danom. Adu kami nga agkasapulan dito balay. Ay, kastaya mare. Pasensya kan, Kan, mabalin ka di? Saan ka nga agtakaw iti mula, ti akin mula? Ay, ijay katuday ka diti dakdakamata, mare. Wan! Imay kalata naggawat, adi ka pa'y nagpakpakada. Nabayag anagap-apo Ngumawan mat sumungsong ba, taawan kayon sa. Anya nga awan, adda kami. Ay, pasensya kan, amare. Amo mati problema mi ita. Ay, amin tayo, ada problema na. Saan laeng ada kayo? Dumaw dawatak iti dispensar, mare. Jak amo akinaguram gayam tinaramit ko. Ay talaga, jak kayat ti agtatakaw akaroba. Ay na, mababay inak, mare. Pasensya ka na talaga. Nagposkol nga mintirupam akaroba. Awan babain mo. Agkakasakit dagitim bagbaga ni kumarek ngayon niyang kanyak lakay. Nagsakit ti barukong ko anak ang. Kung naktumot ngamin kan ka, asaan anasaya at agayam, kan kaaruba dagita a pamilya. Agasam tayong baga nakit din nga agtatakawak ka no. Gapulang iti sabong ti katuday anapan ko inala di taro bayan da. Bakit? Bay amlak ay agmulak iti ado akatuday di talikodan kan sangwanan ti balay. Tao may tulat na agala dagiti mayat nga agala. Huwan, bakit? Nasaya at dayta ang aramidam. Nay, anya dayta imulmulam, Janet. Katuday dagiti tata. Agmulak man iti ado dito igit ti kalsada. Dito'y batog ti balay mi. Adda pa'y mulak ijay likod ti balay mi. Ay, nagadaon. Tapno umay agala dagiti mayat nga agala. Ay, nagsaya atan ti kasta a panunot mo. Saan akas ka dagiti daddo maakaaroba dita? Asino akaaroba ti dakdakamatin nyo, tata? Day tama nakarubam. Ni Mari Inyang? Wen, himay na inistorya kan ni bakat kaw. Nagtakaw ka kano iti sabong ti katuday na. Anya? Ay, inistorya na pa'y lamat kada kayo. Ay, wan nga raw de. Hangam kunak kan ni bakat kaw. Asan kang agtatakaw? Ay, talaga mo, tata. Ay, una yun. Nagadulang arudan ti problema mi. Nagmadipay ti warwaras ng istorya. Ay, wan nga raw de. Ay, kumusta gayam nila kay Mau? Damag kaw, kat na-aksidente iti pagtrabahuan na. Wan tata, ngam agpapaimbagan, barang makasublin iti trabaho na. Ibagam nga agpaimbag Ay, wan gayam. Dagiti ngay anak mo nga agsaksakit. Napan ko idaim pa check up ije health center, tata. Imimbagdan, napandan nag-eskwela. Ay, kahit nasaya at ano kasta. Ay, wan gayam, tata. Di kay madanagan iti utang ko. Umayak to agbayad. Katno nakunakanupay ni Inyang. Asaan nakakanon a pautangan ni bakat kaw? Talaga nagdakas ti ugali day taka aruma. Ngam apay kit din asaan da ka pautangan. Katno agbaybayad ka mat.
Ad-adda pagsakitan na tinakam po day ta akaarubak. Kumarek pa'y matngarod. Kasta talaga dagiti daduma. Imbis at tulungan da ka. Saan? Tairuruman da ka pa'y. Lagsan ka pa'y, pare. Si Kamat gayam ti lumabas, pare. Sa dino ti papa naman nakasapsapa. Mapanak ang trabaho. Saan ka nagpilpilay? Saan, pare? Naimbaga na kon. Nagbit ka na naimbagan? Kat nuuray ladwa ti sarukod mo ide. Nagkarkararagak, pare. Tapno mabibiit ti panagimbag ko. Dumagas kanto inton malam dito balay, Tapay, pare. Wena, taginom taman. Pare, nabayagan na jak umin-inom iti arak. Si kakit di mat. Sige, pare. Panawan ka pa'y. Tapno sa anak amala daw iti trabaho. Sige lang, pare. Lakay. Insamot orlan jelim mabas. Wen, naimbaganan. Iso ama panin nagtrabaho. Makapagnamot nga agpayson nga uraawan sa rukod na. Nagbit nga roda naimbagan. Bayam, tama pa nagtrabaho. Tapno maaddaan damot iti kwarta. Kat saan anak kakaasi iti panagbiagda. Tadidaket agtaktakaw iti katuday, ti akin katuday. Addan trabaho nila kay ko, nana. Iso nga umaya ko nagbayad iti utang ko. Ay na, biniga ta makitkitak alumablabas diti kantinak nila kay mo, Janet. Nagsapa asumrak iti trabaho na. Una na, ngamin impromote di boss na. Ay, naipromote? Idi pa'y kumaan no saan la na disgrasya. Kasta ka di. Ay kat nasaya at Una na, iso nga umaya kon agbayad. Tay ni kanak nila kay ko iti pagbayad ko. Mayat no kasta. Ala, mabit lang nga raw, tay nakalaan dyan listaan. Di nakmat panpansinan anday dyan, Janet. Nay, apay nga saan nakaapampansinan? Anya launa yun aya, tasaan apo man pansin? Ay na, si kakit dimot, di nakala siguro nakita. Ita ipagarup mo na di nakapampansinan. Nakasublila iti trabaho nila kay na, kunamlan asinon, asan apo man pansin? Kat no na i-promote ka no nila kay na. Imbaga na dayta, nana? Namati kayo matadagos. Kat no para kiw-kiwar lang mat iti semento ti trabaho di asawa na. Na-promote nga rudan. Iso akayat na asawan. Ngimato ti sweldo na. Ay nanana, saan amabalin ama i-promote di asawa na? Taapay ko maasaan amabaleng. Kat no agkiwar lang mat iti semento ti amuna at trabaho. May nagbayad itay iti utang na ni Janet. Kat nakita ka sagsasangaribo ti gam na akwarta. Makitam? Naglaing pa'y gaya man nga agpasikat? Ay, sumardeng ka na. Sumardeng ka asumanao dita iti made. Nagbayad laeng iti utang? Ison ti bida para kada kayo? Kat amom no asino ti kontrabida. Asino? Sika. Ay, di kayag sasao iti kasta, nana. Kat pudnom at. Idi panawan akasapulan ni Janet titulong, di mo pulos tinulungan. Ngamkit day, inroroman mo pa'y. Awan tinararamid ko akasta. Pinadpadakes mo, ita, pagliba ka mo, dagita nga inararamid mo. Ay, madiday ta nga ugali, minyang. Naskan nga agbalbaliw kan. Tano saan ka latang agbalbaliw? Di na kanto awatan ni Apo Diyos, ije pagarian na. Anya? Iso ama nipod ita, agbalbaliw kan, wan. Kanagsarbing kamatan. Takitaam man anaimbag day tarupam. Kitaam no awan pakapilawam. Wan. Umayak man dumawat iti sabong ti katuday mo, Janet. Ay, wan anana, mga lakayo lata, tanagado ti sabong da. Ay, nakaayat nga ro ti agala. Imulak day tanana, tagala latta dagiti mayat nga agala. Ay, saan mo ten nga umay gumatgatang ni inyang ije kantinak? Kinaguranan sa timbagak idi, ama di ti ugali na. Talaga adi na kayat ti mabagaan iti kasta, nana.
Imbagak pa'y ngagbalbaliw. Ngamadaddan sa kinagura na tikas jay nga imbagak. Sa bagay, gapo kadagiti nagsasakit nga imbagbaga na kanyak, nasursurok ti agbalin ang natibker. Iso ang nagmula ak iti ado akatuday, gapo iti panang pabain na kanya. Ay kat nasaya at pinagbalin mo akarit day ta, tapno agmula ka. Anana, iso nga uray ni inyang, mabalin na lata ti agpuros iti sabong ti katuday ko. Awan parikot kanyak. No naalas man ti panagsasauna kanyak idi, okay lang ang nana. Nasaya at ti ugalim balasang ko. Kat amok nga agtultuloy ti bendisyon ti Apo kada kayo, asa nga pamilya. Agyamanak iti daytaan na sa uyo, nana. Awan balasang ko. Tinasaya at ti ugali na, bendisyon mo ti sumangbay kan kwa na. Pudno launay, ano nasaya at ti ugali, supapakan mo ti Diyos iti bendisyon. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, hinta ibasa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 2, versikulo 14. Ngem agyaman iti Diyos, nga adda ka ni Kristo, amang iturong kada kami iti panagbaligi. Babaon kada kami, iwarwaras mi tinabanglo nga ayamuom, ti panakaamukan kwa na iti sa dinuman. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Inlak makigupat. Amaganusar ka nagitigang ka na ito'y lugar sayaw. Amang, naka-retire kayon kas US Navy, san aya? Ala, sumrek tayon dit abalay, tagar mo sar tayo kit din. Apay, asino ka aya amang ay ayab kanya? Siyak ni Debbie, amang. Debe. Ay, awan anak ka agnagan iti Debe. Nataglisi ka tayong lakaon. Sa di natin papanamantay. Inako ni Ije pagadalan, lolo. Mangisursuro ak itan. Kasta aya, ay alagayam kaduami ang maestra dito ibalay da. Balay tayo kunam alolo. O alam, inakonwan, di kay ko mapapaanawa kada nanang. Manang! Umayak man! Awanda, asino ka dursak, nagbasak-basak dito basak pupak. Ha? Ay, siyak ni Yvonne, amang. Ay, napanan ka di damanang. Napanday kay... Ay, dakamaw. Ay, amang. Umayuman ilukat tiri daw. Ada ngamin aba nga ipadiguk kada kayo. Mesikan adamot imam amang ilukat ni Tarinaw. Ha? Nay, ada ka matipag. Ay, wen bayaw. Ay, naggapuam ka de. Napan ko linong jainwang ko. Ay, nangyagak iti ginitaan nga aba, bayaw. Ay, ado nga mintiin lutok. Iso nalagip kayo apadigwan. Ay ket agyaman na kaipag. Amok makaaduman itan ti karan ni amang. Ta paborito na dahi ta impadigom. Asino ka dahi a babae dahi imay itay. Kasla Kastila tilangana. Kanyo ni ipag-ibon dahi dahi amang. Apay di yun mo. At dalahiyo a Kastila. Kasta aya. Asinaw ngagnagan iti Ibon. Ni Ibon.
ket kabsat ni Devi nga asawa kamang. Devi! Ay, awan balagip kang nagan iti Devi kan ibaon. Sos, sumuruman nga tanti kabaw na. Ang adda ka di anak mo nga nagan iti Devi kan ibaon amang? Ay, awan! Ay, apayaya tila damdamaga malaklakayan. Lolo, inton bigat. Ada pa pananda tatang kaninanang. Mapanda ka no agikap. Da kami kanivina ti kadwayo dito'y balay. Katsiyak, di na ka di itugot. Saan, Lolo? Ta saanan ang mabalin ti senior citizen? Iso nga agbati tayon tulat kanwan? Ay, di na gayam ipatpatag. Di nakbat kaya't nga itugot ti Manila. Saan nga ijay Manila ti papananda, Lolo? Mapanda agikap. Mabit lang inaksabatan ni nanang tanadagsan jay imot na. Ay na, pasensya kayo nung namalumanak anak kaawid. Nagbayag mo't ngamin ang mapuno jay jeep agpaspasada dito'y baryo tayo. Uray siyak nanang. Kasangsangpet kumat anagga po ija pagadalan. Nalaing kakarod ayabanan ni Amang kani tatang mau. Adain sangpet ko ang merienda. Napan nagpupok ni Lolo ija silid na nanang. Nay, apay mat. Agpaspasognod ka di manan. Agsipod ta imbagak ken kuana amapan kayo agikap ken ni tatang inton bigat. Kinunanamatan, aditay kanun ipatpatag, tadiyo kayat nga isurot. Ay na, pasensyaan tayo ni Amang talakayon. Bayam, tasyak ti mangay ayo kun kuana. Amang, agbati kayuan. Apay, sa di na ti papananyaw. Ingkam agikap ka nila kay ko. O di ka ipapaanawang agmalmalam Taawan kami dito'y balay. Pangaasyaw, di na kumapanawan ng may maysa. Ang mga nagsubli jay babae tapno dumawat iti taraon. Ay, unay kayon ay Amang. Saanan nga agsubli day jay a babae? Hello? Hello, Marlet. Oh, hello! Anyangay, kumusta ti American girl? Kastoy, ay amang ano agawid akinton kasangay ni Apong Pultak. Ay, kat nasaya at man tagawid ka. Ngamin, kailiw na kayo ni Lolo. Sakto lang ti agawid. Ngamin, makumikom nila kay ko iti negosyo mi. Kasarita ka man gayam nila kay Pultak. Tadakid daw kan kwa na. Mabit lang Itad ko kankwa na to'y cellphone. Nakaturog mat ni Lolo, dito'y indayon na. Katriingam ibagam kan kwa na akayat ko ang makasarita. Ay na, pasensya kan. Ngam narigat no malukag titurog ni Lolo. Agungat no ririingan. Anya, nagwayaan itay nalpas a naglamot. Di pala naturog itay day tala kay Pultak. Ay buwisit kiti. Kat anya karot ti maaramidak ngay no italaang ang makaturturog. Ibagam tuman nga rod kan kwa na, nga ibingayan na kami mat kadagiti mabati na asa ni kwa, inton pumusay. Kayat ko, dayta kumasular kan balay, nagtakdiran dayta mismo adaganan ti ited na kada kami iti asawa, kan kadagiti anak mi. Anya? Ay, agyaman sana na nang reng-reng jay rebuilding nga imawag itay. Sika talaga, Lolo. Kayat mo asawan. Nagintuturog kala itay agsarsarita kami kanimila. Ay, wala. Apay kapaw. Mapal kayo pailaan. Siyak agaw-awid akaon. Anyat kayat mo asawan iti dayta nga naibagam, Lolo. Amaok jay imbaga anakin ka. Apatawidak iday ti sanikwak. Ay ngam jak kumanugot apok. Taapay mat ngay, Lolo.
Kat nagado dagiti apukom iti tumang kandapan. Luwas sinaw dagiti naanaws ang mga awir ita kanyak. Isuda nga raw di mang tawid kadagiti amay na sandikwak. Amang, adto ti regalo kada kayo. Awatamon. Ay, agi amanak aninang. Kayat mo asawan para amin kanyak na ito iniinang. Wan, amang. Kaya't mo kada ita pagbingayan tato'y regalak ninang. Ha? Kasi kamay, awanan ati kaninyaw kadagiti anak mo. Saanen, amang. Kukwayon dayta. Naggrocery idi kalman ni Vina nga apo ko yo. Iso apara kada kayon dayta. Agawid da kunwan, tani, rumabiin. Madutawan ko na adeng. 99, amang. Kunak no 28 pala ang adeng. Ay na, dandani kayon agsang agasot, amang. Iso nga inton sumaron no abigat, kuyugon kayo ije ili. Alinyat ko kijay ngay. Intay ipag na ti papilis yaw. Tapno makaawat kayo iti sangagasot aribo, inton kasangay yaw. Ay, oray saan kuman Nay, apay mo't ngay, amang. Gaputa jak tumot lama pag lumaran day ta kwarta. Pag-aapaan dan tulaan day ta kwartak. Basta kuyugon kayon to, amang. Hello! Asino ka nila ito'y hold upper? Anya hold upper akon ko na met alakay? Apay, di na ka din mabigbig. Saan niya raw, Dante? Apay ka day ngay mawag ka, asaw. Hoy, si kalakay pultak. Di nakawagan iti aso Amangan no anyat maaramid ko kan ka. Apaman ama kasang petak dita Pilipinas inton aldaw ti kasangay mo. Di uray di ka away no isaw, ansiset. Di ka tupay amaw. Di mo mo't amot ti bagbagay. Siyak ni Mila nga apukom iti dapan. O anya, malagip na kon si kalakay Ay, di ka malagay. Sigay ta agwanawanak di taglawlaw. Amangan no ada kabusor amay saraong. Dito lugar mi abulbulibang. Babay lula! Ay, mabisinak. Labanuga ka nagwanawan ni taglawlaw. Amangan no umay datakawon to'y kakaisuna balayda. Awan nagtakaw dito, yamang. Pagka nanuna ko matibalay tayo ngay. Dito'y kayo langin, ang mga no may lugmam kayo dito, walang. Ay, kabalak pa'y! Di mo amo ay aasakti bang idadaulo ide ti linak ken kapya, ide bantay gayaman. Tatang, umay kayon ka ni Lolo. Naidasaran ti merienda. Oh, umay ka namang. Inta nagmerienda. Nagluto jay apo ko yo iti tinapay. Amang, inton bigat, inkay ka ni baka ti Jili. Anyat ko kijay ngay. Kuyugan na kayo amang ipagnay ti papelisyo. Tapno makaawat kayo ti sangagasot aribo inton kasangayaw. Ay, ajak kayat. Ni madam ti kayat kawa mang kadwa kanyak. Ngamsa na mabali namang. Anda trabaho ni Mailet. Bayan yun, no iso ti kayat na, tatang. Alang arod no isot ko naman No malpas lakit di adagos di papeles ni Lolo. Sumragak iti kamalman na. Rumbang nga ipaayan tayo iti panawan ni Lolo. Bayat akadwa tayo pa'y. Asalungay bakit? Ni Mailet ti kayat niya amang kuyog ken kuha na ijiili. Talaga akastano ag kabawon ti tao. Napili ti kayat na apagpakuyugan.
Siguro No siyak, oray jak ko man umabot iti isang gasot atawan. Anya? Di mo ka di kayat isang gasot aribo a pisos. Si Kaman. Asino mo't nga iti sana mangayat iti kwarta. Husto mo't jay ko na ni Amang. Adin tumot lang mapagnumaran ti makaawat iti dayta a kwarta. Ta sabalin tumot la at tao ti may ranranod. Wan nga rod, kan umdas tulaang apagaapaan da. Hello? Kaano ka diti kasangay nila kay Pultak? Nagalas day ta pa nagsasaom ka ni Lolo, Kasla saan ka di adal iti day ta pa nagsasaom kan kuana? Pudno mat a Pultak day ta alakay nga agom. Makaawid akto lang dita Pilipinas. Taanak ti para kada kami iti pamilya. Da kayo ti agom! Padasam ti agawid dito, ta mga yabak iti pulis sa mga ristarkan ka. Apay, kaano ka diti kasangay na? Talo a bulan, manipod ita, iso ti kasangay na. Kat di kayon to kumagaw awid. Tawanan maalayo, tanalpas yun nga inala ti para kada kayo, idinapigsapay ni Lolo. Kaslan nangag ko nga nakasarsarita may disilid mo idirabi anak. Nimila day jay tatang. Nimila ka di nga apo ko ni tatang iti dapan? Iso nga rod tatang. Tapay, anya ka no ti bagana. Damdamagan namanan no kaano kano ti kasangay ni Lolo. Taagawid kano, taumay na kano alaan ti para kadakwada iti pamilya na. Naglaingon nga Inaladan ti para kadakwada at tawid da iti kapigpig saan niya amang. Adan tumat aldaw a makasaritak. Tay parupak ken kuan at kinaagom da a pamilya. Hello, Inspector Palpalakaw. Is this you? Anya ka din ti sasawam si kaalakay? Agkabaw ka nga minon ka. Sino ka di dayta kasarsarita yo amang? Nay, jay mo't gayam cellphone ni Milet dayta. Yagyo kanyak, siyak man ti maksarita. Agtay manaong. Hello, asino ka di dayto kapsat? Asino ka dit birbiru kanyaw? Ni Mila daytoy. Sika, asino ka kadimat, ha? Si kagayam dayta. Pudno ka di nga agawid ka inton kasangay ni Amang? One, apay, at da reklamom, ha? Sika, pilo? Naikamkamang kansalang mat. Iso nga awan karbangam kadagiti amin asan ni Kwan nila kay Pultak. Nagalasan ti panagsasaom iti katugangak. Hoy, agom, nalpasyon anaala ti bingay yo kadagiti nagawan at dadakalyo. Amang, adaak taumay kayo digusan. Kan ilabak dagiti nagmurngan nyo. Yakayat ang digaws. Ne, apay ngay. Kat ne, nagdaga ang tipanawan. Agdigos kayo kit din tapno mapreskwan kayo mat. Dak nga ron kayat kakabutan ko tidanaom. Ha? Bayamipag, siya akong ti makisarita ka ni Amang. Alakit din, Amang. Siya kung timang digos kada kayo. Ngamin, adda umay asa nga iliyo. Siyak ni Mayla, Lolo. Naragsak pa nagkasangay yo. Ato'y ti regalo kada kayo. Ariya, manak basang. Asino kay tayan? Anya ka din ito nakakabil iti kartaon. Siyak ni Mayla, Lolo. Syakmat ni Maylet, Lolo. Lukatan yun to, inton madamdama ta regalo yo. Alaan kayo iti ladawan. Ken puyutan yo dagiti kandila yo. Agbilangak iti talo, Maysa, dua, talo. Puyuhot, Lolo! Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo! Kablaawan ka itinaragsak apa nagkasangay mo, Lolo. Mabigbig na ka di. Asino ka aya basang?
Siyak ni Mila nga apo ko yu iti dapan, lolo. Ha? Na kayo gayam tinanggam-gam kanagitiradyo maasanikwak. Saan itan, lolo? Nakaamiris kamin. Kat isublimi dagiti ginamgam mi asanikwayo. Sanay, kukwayaw. Ketaramatan niyo kumay tinasaya atway. Ha? Ay na, agyaman kami kada kayo, lolo. Kat di kay agdanag, tatong palon mi day taapam magbagayo. Kat pakawanandak ko iti kinasabrak ko ang makisarsarita kada kayo iti kanlabas. Agsubli ka ni Jay America, apok. Napakawan kayaw. Agyam anak, lolo. Ngam saan kami nga agsubli di Amerika? Dito'y kaming Pilipinas. Tamang ipatakder kami iti basit a negosyo. Tatulungan mi daan ti Debbie ang mga sikaso kada kayo. Di kayagdanag, lolo. Manipod ita. Agbalbaliw akon. Saan anasaya at ti tao nga agom? Tadinto agbaligi iti odina, kan saan anasaya at iti imatang ti apo. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Nicanor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Roger Ramirez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.
kala itay agsarsarita kami kani Mila? Ewan apay kapaw. Mapal kayo pala. Siya kagawawin akaon. Anyat kayat mo asawan ni tiday nga naibagam, Lolo? Amaw jay imbaga anakin ka. Apatawidak iday ti sanikwak. Ay ngam jakumandog o tapok. Taapay mat ngay, Lolo. Kat nagado dagiti apukom iti tumang kanda pa.
iti radyo ni Ivy ni Kano